semana pasada un pequeño error en la numeración, así que hoy sí nos toca la escuela número 143. Today we have our school of prayer number 143. Okay. Escuela de oración número 143. ¿Cuántos? Una pregunta así sencilla. A very simple question. ¿Cuántos tienen una visión para la vida? How many of you have a vision for your life? Okay. Bye. ¿Cuántos están buscando una visión para la vida? How many of you are seeking for a vision to your life? Okay. Otra pregunta. Another question. ¿Cuántos están tratando de ordenar su vida para encontrar la visión? How many of you are trying to lead your life to find a vision? Es como en botica y de todo, ¿no? So there's a little bit of everything and different processes. Todos estamos en los procesos. We're all in those processes. Okay. ¿Alguna vez yo enseñaba en torno a la familia? One time I taught about the family. En un taller en algún lugar. In a conference. Y yo decía que creo que aquí lo repetí alguna vez que un hombre sin visión es un muchacho. I think I said it here once, and a child without a vision. Así tenga 70 años. A man without a vision is a child, even if you have. Okay. Una mujer sin visión o sin sueños claros es apenas una chica. And a woman without a vision is just a girl. Ahora, hay quienes tienen sueños y los tienen humanos. And there are people that have dreams and they have it humanly. Hay quienes tienen sueños porque les gusta soñar por temor a enfrentar la realidad de su presente. And some of them have it because they're afraid to face the reality in their lives. Y hay quienes le huyen a su fracaso con sueños momentáneos ilusorios que les hacen creer que todo va bien aunque todo sigue igual de mal que siempre. And some of them run away and they just have these momentary dreams to make believe that they're fine but when they're not. Hay personas que tienen sueños, sueños que bajaron no del cielo, sino del corazón de ellos o de alguien más. And some others have dreams that they have, but they didn't come from heaven, they come from their own heart. Pero los hijos de Dios, but the children of God, tenemos un nivel demasiado alto de exigencia. We have a level, a very specific and high level. No solo necesitamos tener una visión, not only we need a vision, sino que debemos estar seguros que esa visión bajó del cielo. But we have to be sure that that vision y que came corresponde from heaven, al plan de Dios para nuestra vida. And that it's aligned with the plan of God to our lives. Como decíamos ahora orando, as we say when we were no praying, estamos construyendo una iglesia. We're not building a church. Estamos en una tarea más dispendiosa y lenta. We have another type of work, a slower type levantar of work that we need una to generación. Do. Raising up a generation. Y uno de los grandes enemigos que tenemos es el hambre de éxito humano. And one of the enemies that we have is that hunger for the human success. El éxito humano nos dice que logremos cantidad arriesgando la calidad. Human success tells us that we have to have quantity risking the quality. Y hasta la misma iglesia pide como resultados cantidad cuando lo más importante es la calidad de lo que Dios está haciendo. Even the church asks for quantity when the most important thing is the quality in what God is doing. Por eso considero que este tema de hoy es sumamente importante para todos nosotros. So that's why I consider that this topic from today is very important to our lives. Yo me considero un hombre estable en mi vida. I consider myself a very steady man. Si usted me pregunta cuál es la razón en términos humanos de mi estabilidad, and if you ask me what's the reason for it in about my stability, es porque sé quién soy y a dónde voy. It's because I know who I am and where I'm going to. Sé para qué fui creado. I know why I was created for. Y no sé cuánto me falte por recorrer, pero sé que estoy en el camino de la obediencia. And I don't know how much more do I have to reach, but I know that I'm in the way of obedience. Y eso lo necesitamos experimentar todos los hijos de Dios. And we all need to experience that as children of God. Vamos al Salmo 119 y les aseguro que no voy a leer todos los números de versículos que tiene 170 y tantos. Let's go to Psalm 119 and I'm not going to read all the verses that it has. Solamente vamos del 5 al 10. Only we're going to read 5 to 10. Okay. El tema de hoy, ora por visión para tu vida. Dígale que está a su lado. Today's topic, pray for vision to your life. Pray for vision for your life. Please, pray. Can you ora por la visión de tu vida. Sorry, what happened? Pray for vision for your life. Ora por visión para tu vida. Please, can you repeat? Por favor, ¿pueden repetir? Ya usted me olvidó todo hispano. ¿Qué les pasó? Yo. La única que me copia es Julia. The only one that understands me is Julia. Dijo algo en inglés, el pastor al fin. She's like, pastor spoke in English finally. Oh, beautiful, okay. Perfecto. Mire lo que dice el Salmo 119. Leamos rapidito estos versículos. Mire cómo empieza. Ojalá fuesen ordenados mis caminos para guardar tus estatutos. Oh, that my ways were directed to keep your statutes.
Una cosa es querer tener una visión para la vida. One thing is to have a vision for your life. Y otra muy diferente es necesitar ordenar un camino torcido. And another very different one is to try to fix a twisted way. ¿Es este el caso del salmista? This is the case of the psalmist. Los jóvenes tienen la oportunidad de construir a partir de una vida sin pasado fallido. Youth have that opportunity to build without failure from the past. A los jóvenes que no la han embarrado, no la embarren, es más fácil construir de cero. Youth that haven't messed up yet, you still have chance and try to build from. No inviertas. Don't invest. Los primeros años de tu vida ganando experiencias dañinas. The first years of your life living in harmful experiences. Es mejor construir de cero. It's better to build from scratch. Que no construir con un déficit. Instead of having deficit in your building. Hay personas como yo que hemos fallado. There are people like me that have failed. Nos identificamos con David. We identify with David. Que pensando en su vida tiene que decir una palabra. That thinking in his life has a word to say. Ojalá. Ojalá. I wish. Ojalá, así se dice. Ojalá. Yeah. Okay. ¿De dónde viene la palabra ojalá, entre otras cosas? Where does that word come from? La palabra ojalá es uno de los arabismos que le quedó al idioma español después de los 800 años de los árabes en España. That word comes from the Arabic lexicon. Sí, palabras como, throughout the years. Como ojal, ojaldra, almohada, son arabismos. Words that are from Arabic words into Spanish. Y si examináramos con lupa, la palabra ojalá tiene un significado bastante complicado espiritualmente. And if we look closer to those words, they will have a more complicated meaning. Sí, ojalá es la palabra que significa Alá lo permita. It comes from the Arabic words, and it says that if Allah would allow something. Como sé que hay algunos que no tienen mucho oficio espiritual, deben estar pensando, no vuelvas a decir ojalá. And maybe some of you might be saying, do not say that word ever again. Pero yo no se quede ahí con el ojalá, Allah lo permita, no se quede but ahí. But just don't stay fixed on that word. Si algo quieres saber, la palabra alá es la palabra árabe para decir la palabra hebrea el que significa Dios. Allah, it's the Arabic word to say He. Así que eso significa Dios lo permita, Dios quiera. So that means that God may allow it. Para que no se vaya a empezar usted ahora a persignarse así, yo dije ojalá el Señor me va a condenar. So don't start making ideas in your head about dígale this que word. Está a su lado, salga de la religión que le hace daño. And dígale. Just tell the one beside you, okay. Get out from religion. Esa palabra ojalá. That word. Es el pesar de quien no pudo hacerlo bien. It's that feeling of failure of someone that couldn't do something si yo pudiera right. Cambiar mi pasado. If I could change my past. Si yo pudiera cambiar mi historia. If I could change my story. El ojalá es si pudiese al menos. If I could, only if I could. Y créame que hay muchas personas que nos hemos encontrado como David. And many people of us have been in that position of David. Que tenemos que decir, ojalá mis caminos fueran ordenados. That would have had to say, I wish my ways were different. Si usted no ha desordenado su camino, usted puede rendir más. If your ways are not disorganized, you can give more than. Los jóvenes miran con demasiada inocencia su vida. Youth see their life in a very naive way. Y invierten tiempo para equivocarse y tener que volver a empezar. And they invest time and make mistakes to then start all over again. Esperamos que nuestra generación sea mejores que nosotros. We hope that our generation are going to be better than us. Yo fui un joven demasiado tonto. I was a very foolish youth. Yo experimenté todo lo que más pude. And I experienced with anything that I could. Y perdí años. And I lost years. Y me tocó decir como David, ojalá. And I ended up saying like David, I wish that my God could allow me to have my life fixed. Es el caso del salmista aquí. That's the case of this él psalmist. Quiere ordenar su vida. He wants to order his y entonces life. Habla de los resultados que vendrían si su vida es ordenada. And he speaks about the results if that would versículo happen. Versículo 6. Verse 6. Entonces no sería yo avergonzado cuando atendiese a todos tus mandamientos. Then I would not be ashamed when I look into all your commandments. El resultado más terrible en tu paso por la tierra de andar fuera de la visión de Dios es vergüenza. The most terrible result of your life going through the earth, it's the shame. Estoy hablando no de tu condenación, hablo de tu paso por la tierra.
I'm not talking about your condemnation. I'm talking about your life on earth. No seguir el consejo de Dios te va a traer vergüenza. Not to follow the advice from God is going to bring shame to your life. Es una vergüenza caminar fuera de los caminos de Dios. It's a shame to walk out of the ways from God. Pero es más vergonzoso caminar cuando Dios está cerca de nosotros queriendo decirnos el camino. But it's even more shameful trying to walk away from God when he's trying to tell us the way to go. Y más vergonzoso aún es caminar fuera de su camino cuando lo conocemos. And even more shameful to walk out of his way when we already know him. Versículo 7. Verse 7. Ese ojalá. That I could. Si Dios lo permite. If God allow it. Entonces viene el 7. And then the 7 comes. Te alabaré con rectitud de corazón cuando aprendiere tus justos juicios. I will praise you with uprightness of heart when I learn your righteous judgments. Tus estatutos guardaré. I will keep your statutes. No me dejes enteramente. Do not forsake me utterly. Note que ahí hay un proceso para que la visión de Dios sea revelada. There's a process here for the purpose of God Primero, to be revealed. Aprender los justos juicios. First, to learn the righteous judgment. Eso es aprender lo que es correcto delante de Dios. That is to learn what is right before God. Nosotros estamos empecinados en demostrarle a todo el mundo que lo correcto es lo que nosotros pensamos y hacemos. We've been stubborn in to do what we think it's the right thing to do. Pero aquí dice el salmista que el error de él, por lo cual le fue mal, es porque no conoció ni aprendió los justos juicios de Dios. But the psalmist here is saying that the reason why his way didn't go the way it should is because he didn't learn the righteous judgments. Y después de aprenderlos, dice que hay que guardarlos. And after he learned them, he said that we have to keep Diga them. Conmigo, guardarlos. Say with me, keep them. Hay que tomar la guianza de Dios y guardarla en tu vida. We have to take that guidance from God and keep it in your life. Como quien tiene una carta de navegación para saber por dónde conducirse. As the one that has a GPS to know where to go through. Y lo siguiente después de guardar. And the thing that follow after keeping. Dice, no me dejes enteramente. He says, do not forsake me. Ese enteramente significa que él había tenido una sensación de que Dios lo había dejado. That utterly part means that he felt that God left him. ¿Cuál es esa sensación mediana de que Dios me dejó? What is that feeling halfway that God left me? Es cuando yo me equivoco y dejo de guardar sus mandamientos. It's when I made a mistake and I stopped from following him. El clamor de David. And that cry from David. Es aunque yo me aparte de tu mandamiento que tú nunca te apartes de mí. Is that I may go off from your ways but that you never forsake me. No me dejes enteramente. Do not forsake me. Es decir, no dejes que mi torpeza me abandone totalmente a mi voluntad. Do not let my foolishness to take me away entirely from you. Y después nos dice un texto que casi todos conocemos. ¿Con qué limpiará el joven su camino? Con guardar tu palabra. And then there's a verse comment that we all should know. It says, how can a young man cleanse his way by taking heed according to his word? ¿Cuántos quieren llegar a viejitos felices? How many of you want to get old happy? Ahí está la clave. There's the key of it. Guarda la palabra. Keep the word. Guarda la palabra. Keep the word. Diga al que está a su lado, guarda la palabra. Say to your neighbor, keep si guardas the word. La palabra, Dios te asegura que llegarás a buen término. If you keep your word, God assures you that you will have a good ending. Y termina el versículo 10. And con todo mi corazón te he buscado. Verse 10 says, with my whole heart I have sought you. No me dejes desviarme de tus mandamientos. Oh, let me not wander from your commandments. Para caminar en la visión de Dios se requiere una pasión para buscar y encontrar lo que Dios tiene para tu vida. To walk in his vision, we require a passion to look for what he wants. Note que dice, no dejes desviarme. He said, do not let me sidetrack. Él tenía miedo, ¿en qué momento hago lo indebido? He was afraid of when to do the right thing. ¿En qué momento una decisión tuerce mi vida y daño todo lo que Dios está haciendo? In what time of my life may my wrong decisions damage my whole life. Dile al que está a tu lado para que ensaye de predicador. Dile al que está a tu lado. Tell the one beside una sola decisión. One decision. Puede arruinarlo todo. Can ruin everything. Dígale, ten cuidado. Be careful. Ten cuidado. Be careful. Be careful. Ten cuidado. Una sola decisión. One decision. Just one decision. Solo una decisión. Puede arruinarlo todo. Can ruin everything. Okay. ¿Estamos de acuerdo? Do we all agree? ¿Cuántos quieren aprender a orar por una visión para su vida? How many of you want to learn how to pray for a vision to your life? Pastor, yo ya la tengo. Bueno, va a aprender cómo orar por esa visión para mantenerla firme. Pastor, already have it. Well, you're going to learn how to pray for it so you can continue that Porque way. Porque tu visión sí es la mejor, pero no la cumples, eres un soñador.
Because if your vision is the right one but you don't fulfill it, then you are a dreamer. ¿Qué se trata? Tener una visión grandísima. You may have a great vision. ¿Qué se trata? Ser felices y ser eficaces para el plan de Dios. It's about to be effective and happy towards the plan of God. Voy a tener una actitud hoy muy paternalista porque quiero enseñarles lo que a mí nadie me enseñó. I'm gonna act like a real father today. Me lo vino a enseñar el Espíritu Santo. Because the Holy Spirit taught me this. ¿Cómo orar por una visión? How to pray for a vision. Le voy a contar, como casi siempre, siete secretos en la oración por una visión. I'm gonna tell you, as most of the time, seven secrets. ¿Estamos listos? Vamos con lo primero. Let's go with the first one. Ora poniendo en su lugar tu pasado y reprende todo espíritu de fracaso. Pray, put in your past and your place and rebuke all spirit of failure. Para poder enfocarte en tu futuro, lo primero que tienes que arreglar es tu relación con tu pasado. To focus yourself in your future, the first things you need to fix is your relationship with God. El pasado es un ancla que te impide navegar hacia tu destino profético. The past is an anchor that impedes you to follow to your prophetic destiny. Mientras no rompas las cadenas del pasado, no podrás enfocarte en lo que Dios tiene para ti. If you don't break those chains from the past, you will not won't be able to focus in the prophetic destiny in the future. Si en tu pasado tuviste muchos logros y muchas victorias, and in your past you have many victories and many achievements, abandónalas. Abandon them. Olvídate lo que fuiste antes. Forget about what you were. Aférrate a la palabra de tu Dios que te dice. Hook up to the word of God and what it says. Que el estado postrer de tu vida será mayor que el primero. That the latter state of your life will be better than the former. Yo no sé quién fuiste tú antes de llegar a Cristo, pero lo que Jesús tiene es algo más grande que eso que tú tuviste. I don't know who you were before Christ, but what he has for you, it's bigger than that. Es a tal punto que Dios llama al proceso de llamamiento tuyo salvación. It's in such a that way that God calls that process salvation. Así tú hubieses tenido el mal éxito más grande del mundo, Dios te está salvando. Even if you had the greatest success in your life, God is saving you. Te está salvando de la mediocridad y te está salvando aún del éxito humano. He's saving you from mediocrity and even from the human success. ¿Por qué enojarme por Dios que me cambia la vida cuando sé que mi estado que viene será mayor que el primero? Why do I get mad when I know that my latter state will be better than the former? Arregla tu situación con tu pasado. Fix your situation with your past. No dejes que fantasmas del ayer vengan a entorpecer la visión de tu vida. Don't let those ghosts from the past to damage your vision. Ahora tal vez tú dirás, no, es que el pasado mío fue de fracaso, yo he fracasado. Well, my past has been full of failures. Yo también. Mine too. Yo también he fracasado. And I have failed too. Pero escúchame, la peor herencia de los fracasos del pasado. But the worst inheritance from your past failures. No son los resultados de tu fracaso. Are not the results of those failures. La peor herencia de tus fracasos de ayer. The worst inheritance from those failures es que esos fracasos te dan una impartición de un espíritu de derrota y de aborto a tu destino profético. It's that those past failures will give you a spirit of abortion and defeat in your life. Esa derrota del ayer te dicen que nunca lo podrás lograr. That defeat from yesterday will tell you that you will never make it. Hacen un juego de palabras en tu mente que te confunde. And they play in all these words in your mind that confuse you. El diablo te dice por haber fracasado eres un fracasado, y eso no es del todo cierto. Because the devil tells you because you have failed, you are a failure, and that's not true. Uno puede haber fracasado sin ser un fracasado. We have been able to fail, but we're not a loser for it. Y uno puede carecer de fracaso siendo un fracasado total en la vida. And we may lack of failures, and we can still be a failure. Arregla tu situación con tu pasado. So fix your situation. Si tiene fantasmas, quítales la sábana, que detrás no hay nada. And if you have those ghosts following you, just take them away from you. El Dios que te está ayudando conoce tu pasado. The God that is helping you knows your past. No tienes nada que ocultarle, si él lo sabe todo. You have nothing to hide from him because he knows everything. Si él está luchando es por rescatarte de tu vaga manera de vivir. If he's fighting for you because he's trying to rescue you from that vain life that you're living. Pero estoy perdiendo mucho, dices. But I'm losing a lot, you might be saying. Y Dios te mira y dice, si supieras lo que vas a ganar. And God is telling you, if you know what you will gain. Jamás se puede comparar la gloria venidera que se ha de manifestar con cualquier tipo de pérdida que tú tengas en la vida. You can never compare what it's to come in your life to whatever you have. Pablo perdió más que tú y más que yo. Paul lost more than you and I. Él era un hombre de prestigio.
He was a prestigious man. De autoridad y de posición. Of authority and position. Y ese hombre todo lo consideró por basura. Él llama estiércol a todo lo que tuvo. And antes. He even wow. considered everything as garbage. Y estiércol, eso tiene una palabra muy grosera que usted no la puede decir y yo ya la estoy pensando. And another word. Okay. Don't say that. No problem. Escúchame. Hasta que tú no mires tu pasado. So until you don't look your past. Lo mires con cariño. And you see it with tenderness. Y le digas lo único que tú me produces. And you can tell that past the only thing that you produce me. It's for me the feeling to cross you out. Flash. El flash en el baño. Oh, to flush. To flush. I want to flush you. Eso hay que decirle al pasado. I want to flush. That's what you need to tell to your past. Te quiero lanzar por los desperdicios. No hay nada que vaya a sacar de ti. I want to flush you away with all your trash. Eso es lo primero que there's nothing that I can take out from you. Ora todos los días. Pray every day. Si el pasado te dice, aquí estoy. If the past tells you I'm tú here, le dices, no, estás equivocado. You will tell no, you're wrong. Ni aquí ni estás. You're not here. Tú estabas. You were. Pero ya no estás. But you're not anymore. Porque si alguno está en Cristo, because if someone nueva is criatura in Christ, es. New creature las cosas is, viejas pasaron. All the things have todas passed, son hechas nuevas. And everything has been made todas new. Son hechas nuevas. Everything has been made Dios new. Te quiere renovar. God wants to renew you. Dios no necesita los restos de tu naufragio. God doesn't want the rest of your wreck. Dios tiene algo nuevo para ti, entiendo. God has something new for you. Lo segundo, and the second por lo thing, que hay que orar por una visión, for the thing that we need to pray for es that esta vision, cosa que es muy importante. It's this that it's very important. Rinde tus sueños ante Dios. Wow. Surrender or give up your dreams before God. Dile que está a su lado, rinde tus sueños ante Dios. Give up your dreams before God. Vaya cosa difícil, tan sencilla la frase. It is very simple but so hard. Hay muchos que vivimos por nuestros sueños. Many of us we live by our dreams. Hay mucha gente que el único combustible que lo hace levantarse a trabajar son sus sueños. Some people that's the only fuel they have to just wake up and try to think of those dreams. Es más, hay muchos hombres y mujeres que se aguantan a su cónyuge solo por sus sueños. And many people even they have to put up with their partner just because of their dreams. Es más, hay mucha gente que no se vuelve mala y perversa como quisieran ser solo por sus sueños. And some people they become even mean just because of their dreams. Los sueños del ser humano tienen un poder de influencia tremendo. The human being's dreams have an influence, a very powerful influence. Y eso que te sirve para sostenerte cada día. And then you have that to sustain you every day. Dios te dice, ¿quieres una visión? God tells you, do you want a vision? Entrega tus sueños. Surrender your dreams. Nuestros sueños humanos pueden surgir de modelos falsos. Our human dreams can come from false models. Son modelos que tú debes aplastar antes que ellos te aplasten a ti. They're models that you have to crush before they crush you. Todo sueño o visión de un ser humano que venga de un modelo terrenal tiene peligro de destruirlo a él. All that model that comes from an earthly way has destruirlo a él. It tends to destroy you. Todo lo que sale de la tierra en la tierra se queda. Everything that comes from earth on the earth has to stay. Deja de seguir el perfil de hombres que no tienen claridad sobre su vida eterna para tú construir un sueño eterno es imposible. Stop following those dreams of men that they don't even have a clear way of eternity on them to follow the ones that do have. Los filósofos populares de la ¿cómo se llama? Del marketing ahora. No nos puede enseñar cómo hacer la vida si la vida viene del cielo. Those people from marketing, they cannot even teach us how to live our life when the life comes from heaven. Te pueden enseñar a hacer dinero, pero no a tener una vida de gloria. They can teach you how to make money, but not how to have those dreams. Tienes que saber qué modelos estás siguiendo. And you have to know what models to follow. Y sea cual fuere tu modelo, entrégaselo a Dios. And whichever they are, just surrender them before God. Mientras tú tengas tu propio cadáver guardado en tu closet, no podrás dejar que Dios saque la vida para ti. While you have that corpse on you, you cannot allow God to do what he needs to do in you. ¿Por qué Dios quiere que entregues tus sueños? Why does God want you to give up your dreams? Por muchas razones, no las voy a dar todas, pero voy a dar algunas que son muy importantes. For many reasons, but I'm not going to talk to them about. La primera es porque muchas veces los sueños. The first is because sometimes dreams. Son el consuelo menos cruel para tu improductividad. Are the less harmful and dangerous dream. Yo creo que ustedes no me entendieron mucho eso, pero eso en idioma castizo es como le van a pegar un garrotazo muy fuerte.
I don't think you understood me right on this. Yeah. Se lo repito. I'm going to repeat it to you. Muchas veces nuestros sueños son un consuelo para nuestra improductividad. Many times our dreams are a consolation prize for Cuando our unproductivity. Decide rendir tus sueños a Dios. When you decide to give up your dreams before God, es porque te has llenado de valentía. Is because you have gained courage. Para enfrentar la realidad que tú mismo quieres ocultar de tu estado improductivo. To face that reality of your own life that has been unproductive. ¿Produce miedo? It produces Por fear. Supuesto. Yes, of Produce course. Miedo. It produces fear. Produce miedo enfrentar mi realidad y saber que lo que estoy tratando de ocultarme en verdad sí existe. Tengo un fracaso dentro de mí. It produces fear to try to think that whatever you're trying to face. Pero entregar esos sueños. But to give up those delante dreams de Dios before God es enfrentar tu realidad de la mano del que todo lo puede y del que nunca te abandonará. It's to face that reality with the one that never leaves you. Tú le temes a tu realidad. You fear your reality. Dios no le teme a ella. But God doesn't. Porque Dios tiene un plan más grande que lo que tú Because crees. Because he has a greater plan than yours. Los sueños hay que entregárselos a Dios. The dreams you have to give them to God. Todos sentimos temor de rendir los sueños a Dios. A todos les pasa. We all feel fear to give those dreams to God. A mí me ha pasado que Dios me ha pedido cosas duras. It has happened to me that God has asked me for things. Y podría contarles algunas que he entregado, pero también tengo otras que nunca las entregué. And I have given some of them, but some of them I have never given them. Que Dios lo mira a uno así como con cara de ternura y le dice, entréguelo. God may look at you in a sweet way and tell you, busca give them to bíblicos me. Para no entregarlo. And we start looking for Bible verses. Y Dios no hace nada, solo te mira con ternura y le dice, entréguelo. And God doesn't say anything at all. He just says, give them to me. Repito, hay ocasiones en que yo lo he entregado. I'm telling you, some of them I have given. Hay otras en que yo no lo entregué. But some of them I have not y given sufrí, them. Sufrí mucho. And I suffer a lot. Porque cuando Dios pide algo, hay varias verdades que debes saber. Because when God asks you for something, there are some truth that you need to know. Cuando Dios te pide algo, es porque ese algo ya no sirve para lo que Dios va a hacer. When he asks you for something, it's because that what he's asking for, it's no longer useful for what he has Dos, for you. Cuando Dios te pide algo, es porque ese algo estorba lo que Dios va a hacer. Second, because when he asks for something, it's something that it's gonna impede something that he wants y to tercero, do with you. Cuando and, Dios te pide algo, and thirdly, when he asks you for something, es porque tiene algo más grande para que tú puedas hacer. It's because he has something greater so you Entrega can work lo que Dios on te pide, that. Y habrán resultados para tu Give vida. Your dreams to God and you will have claro, results in your miedo life. Cuando Dios pide of algo. Course, it produces fear when Yo no he sé asks si a usted le ha pasado, yo lo he vivido así. I have lived it. Cuando he entregado lo que tengo que entregar. When I have given what I have to Yo give. Lo digo como con miedo, llévatelo, Señor. I say a little like fearful, take como, it, God. Como yo soy un niño muy mimado ante Dios. Because sometimes I'm very yo spoiled digo, before te lo God. Entrego. And I tell him, no me lo here, quites. God. No te lo lleves. Please don't take it. Y siento que él como con seriedad me dice, bueno, ¿lo entrega o no lo entrega? And then I feel that he's telling me to me in a serious way, are you going to give them to me or yo not? Yo le sigo buscando el lado, yo le digo, te lo entrego, pero no me lo quites. And I try to be like playful with him. Yeah, I give it to you, but please don't take them. Y es solo cuando decimos te lo entrego. And it's only when we say I que give them le to viene you. Casi que un pánico. That you gain a panic. ¿Qué voy a hacer si Dios usa la libertad que le estoy dando sobre mis sueños para volver los pedazos? What is going to happen if God uses this freedom that I have allowed him to have to destroy everything? Tú lo llamas miedo. You call them pánico. Fear. Panic. Pero sabes cómo lo llama Dios. But you know how God calls Fe. It? Fe. Faith. Confianza en él. Trust in God. Yo sé que Dios no me dejará tirado. I know that God will not. Yo sé que Dios jamás me quitará lo que él necesita para mi vida. Will not take away what he needs for my life. Sentir miedo al rendir nuestros sueños. To be fearful in giving up our dreams. Es porque sabemos. It's because we know. O al menos sospechamos internamente. Or at least we suspect. Que esos sueños son contrarios a la voluntad de Dios. That those dreams are against God's will. Si uno supiera que era la voluntad de Dios, pues los entregaba tranquilo. Uno sabe que Dios los va a devolver. If we knew that it was God's will, then we would give them without no problem because we think we know that he was going to give Pero it back to us. Pero esa lucha por no entregarlos. But though that struggle of not giving them. Es porque ya el Espíritu Santo te ha dicho no te sirve. It's because the Holy Spirit has already told you that it's not useful for you. Tengo algo mejor.
it impedes me. I have something greater for you. Pero no te lo voy a quitar. But I'm not going to take it Tienes away. Tienes que renunciar. You have to quit to it. Yo prefiero, dice Dios, I rather, says God, que tú seas culpable de tu fracaso. That you can be guilty of your failure. Antes que yo ser culpable de tu amargura. Ay, that I'm the before me being oh, the guilty person of your bitterness. ¿Qué pasa con ustedes? Uy, uy, uy. Díganle que está a su lado. Nos están formando. Ay, ay, ay. Say to your neighbor, ay, they're forming us. Yo cuando Dios me lo dijo, todavía me corcovea dentro. Even when God gave it to them, it hit me. Es duro esto. It's hard. Pero dígale que está a su lado, están levantando una nueva generación. But tell the one beside you, God is lifting up a new generation. Dígalo, gente superior. Superior people. Para hacer obras superiores. To do greater works. Quien rinde sus sueños a Dios. The ones who gives their dreams to God. Siempre será preñado por sueños grandiosos que salen del cielo y se cumplen en la tierra. He will be pregnant with the dreams from heaven to fulfill them on earth. Los sueños tuyos, por buenos que seas, son inciertos. Nunca se sabe si sí o si no. Your dreams may be very good, but they're uncertain. You never know if yes or no. Pero cuando Dios le pone una semilla a un ser humano, se la cumple porque se la cumple. But when God is the one that gives that seed to the human, that's going to be fulfilled. Pensemos en Abraham. Let's think about Abraham. Abraham, Dios le puso una semilla. Abraham, God planted a seed. Se la puso bien complicada. And it was very complicated. Le dijo, tus hijos serán como las estrellas del cielo. He told him that his generation was going to be like the como stars la arena from del heaven, mar. Like the sand from the ocean. Y el viejo se murió y solo conoció dos. And he died, Abraham died, and he only met two. Yo creo que el viejo dijo, a Dios se le fue la mano, ¿no? I think he was wondering about what God Pero said. Pero sabe, cuando el viejito se murió, but when he died, se fue a Hades. He went to Hades. Cuando llegó a Hades, el diablo lo vio y le dijo, usted es Abraham, ¿no? And Usted es Abraham. You are Abraham, right? Y él le dijo, sí, aquí yes, vengo. Here I am. Y le dijo a uno de los demonios, hágalo seguir para allá que lo están esperando. And he told one of the demons, make him go that way. Pasó por los lugares de tormento donde estaba todo el mundo quemándose. He went to all these places of torment. Lo pasaron por el medio de un abismo. And they passed him through an abyss. Y los ángeles lo llevaron al otro lugar del Hades. And then the angels took him to the other ways of the Hades. Y cuando se acercó, vio como un hotel. And when he approached that place, he saw like this five-star hotel. Hades. In the same Hades. Y vio un aviso. And he saw a sign. Cuando el viejito miró eso, se quitó las gafas. When he saw that sign, he took his glasses off. ¿Qué dice ahí? What does it say? Seno de Abraham. Oh, Abraham's place. Seno de Abraham. Abraham's place. Todo ese cosa tan grande. This huge thing. Y le dijo al diablo, and, yo soy el Abraham que dice ahí. And he said to the devil, am I the Abraham that says there? Yes, it is you. Just go there. Cuando le abrieron la puerta. When they opened the door. Eso estaba lleno de hombres y mujeres de fe que Dios dijo son tus hijos por tu fe, Abraham. Ahí estaban los millones como las estrellas del cielo y como la arena del mar esperándolo. That was full of people of faith, like millions. That's when God told him, those are the millions that were like the stars from ¿Y sabes heaven. Qué dice la Biblia? And you know what the Bible que aún says? Tú y yo hoy, siglo después, that even you and I, centuries somos after, llamados hijos de Abraham por la fe we're de called él. Some of Abraham because Porque of his cuando faith. Dios pone un sueño en un hombre, because when God puts a dream se in lo a va man, a cumplir. He will fulfill it. Y le va a hacer que su vida le cambie. And he will make that life change. Y que su eternidad sea marcada por ese sueño que nació and en that, Dios para poner and that eternity will be marked with the dreams of God that he put in him. ¿Cómo orar por una visión? How to pray for Tercero, a vision. Third. Ora por la renovación de tu mente. Pray for the renewal of your mind. Trasciende a tu cultura, a tu raza y a tu intelecto. Transcend into your culture, your race and your intellect. Okay. La visión de un hijo de Dios. The vision of a child of God. Aunque nos va a acompañar paso a paso por la tierra. Even though it's going to go along with us through our way in, on earth. Debes tener claro que esa visión se origina en el corazón de Dios y no en el tuyo. You have to be clear that that vision comes from God's heart and not yours. Humanamente tú eres la prolongación de otras vidas. Humanly speaking, you are that life that it prolongs in other people's lives. De tus antecesores, tus tatarabuelos, abuelos, todos ellos. Of your ancestors, your great grandfather. Dieron como resultado tu vida. Gave that result of your life. Pero cuando estás pidiendo una visión de Dios. But when you're asking for a vision of God. Tú debes renovar tu mente. You have to renew your mind. Tú debes saber que tus sueños no son la continuación de los sueños de tu abuelo. You have to know that your dreams are not like the ones that follow after your. Tu vida. That
grandfather's. Tu vida no puede ser la continuación del sueño de tu papá. Your life cannot be the continuity of your father's life. Tu vida es la continuación del sueño de Dios. Your life is the one that follows the vision of God. Yo estoy dándole una continuación de los sueños de papá aún a mi vida. I am continuing with that vision of our spiritual father in my life. Porque es el sueño de Dios para él. Because that's the dream of God to his life. Yo no puedo hacer de Judá una copia mía. I cannot make of Judá a copy of me. Yo tengo que hacer de Judá un instrumento para el sueño que Dios puso en mí. I have to make an instrument for that dream that God put in me. Es por eso que tú no puedes tener en cuenta las raíces humanas para proyectar tu vida espiritual de la eternidad. That's why you cannot take your human roots to project your life. No es porque lo terrenal y tus padres y tus familiares sean malos. No, no es por eso. It's not because your earthly parents and family are bad. No, it's not because of that. No es porque no sirvan. It's not because it's useless. Es porque el sueño que Dios tiene contigo nació en la eternidad y está dirigido hacia la eternidad. It's because the dream that God has for you, it was procreated in eternity, and that's where it follows. El sueño de Dios con tu vida no termina con una lápida hermosa para que le lleven flores. And that dream of God to your life, it doesn't end on a tomb so someone can just bring flowers to it. Tu paso por la tierra es apenas la gestación de un parto que Dios va a hacer eternamente de tu vida. Your path along earth is that a creation that God is making. Cuando tú te mueras, lo que pasará es que comenzará tu verdadera historia eterna. When you die, what it will happen is that your eternal life, real life, will start. ¿Y entonces para qué sirvió la venida a la tierra? So what was it for that I was here? Para crearte una identidad de vencedor hacia la eternidad, porque los ángeles no tienen eso. To create you a conqueror identity. Es por eso que tú debes saber. That's what you should know. Que si no renuncias a tu cultura, that if you don't renounce to your culture, a tu raza, to your race, a tu capacidad intelectual, to your intellect, si no renuevas tu mente, if you don't renew your mind, tus sueños son demasiado pequeños para que Dios pueda hacer algo con ellos. Your dreams are way too little so God can do something with them. No te limites a las barreras. Do not limit yourself by barriers. No te limites a las coordenadas terrenales y humanas. Do not limit yourself by the earthly coordinates. No te limites a tu identidad humana. Do not limit yourself by your human identity. Dios es más grande que lo que tú puedes llegar a ser humanamente. God is greater than whatever you can become on earth. La historia que Dios va a contar de ti tiene que ser increíble por los que conocen tu vida y tus raíces. That story that God is going to tell about you is going to be incredible for the ones that already know your life. Dios no quiere prolongar la historia de hombres en ti, sino prolongar la historia de su eternidad en ti. He wants to prolong that eternity of his life in you and on the ones from the men. Tú no puedes ser la continuación de tus padres, tú eres la continuación de Jesús de Nazaret. You cannot be that continuity of your father, you are the one from Jesus. Por eso te dio su espíritu para seguir viviendo su vida en ti. That's why he gave you his spirit so he can continue to live that life in you. Renueva tu mente. Renew your mind. Quita las ideas que son contrarias a los planes de Dios. Take all those ideas that goes against God. Quita los complejos que te sembraron en casa. And those complexes that were taught at home. Revienta los limitantes que le dieron a tu mente. Break all those limitations that were in your mind. Tú no sabes hacer esto. You don't know how to do this. No eres bueno para lo que. You're not good for this. En nuestra familia todos mueren pobres. In our family everyone dies poor. En la de su abuelita, en la mía van a morir todos ricos porque a partir de mi vida. In the one from your grandma, because hay un cambio. Dios tiene un plan para mi vida. Y yo voy a afectar. Yo estoy rompiendo las cadenas que ataban mi pasado. Soy una nueva generación. Soy una nueva criatura. Yo voy a superar a mis mayores, no para pisotearlos, sino para que ellos se sientan que hicieron algo grande porque yo hice algo más alto que lo que ellos hicieron. Y la razón, Dios vino a encontrarme y me dio un límite más alto que el que ellos tenían. ¿Cómo orar por una visión? Cuarto principio. Fourth principle. Clama por un espíritu de grandeza que nunca te robe la humildad. Cry out for a spirit of greatness that cannot steal from you your humbleness. Te tengo una noticia que te debe llenar de paz y tranquilidad. I'm going to tell you news that will give you peace. ¿Cuántos quieren una buena noticia? How many of you want a good news? ¿Se la quiere o no? Like, do you want it or not? Okay, escucha esto. Listen to this. Yo no sé cuál es tu situación actual. I don't know what's your current situation. ¿En qué parte del camino estás? In what part of the way are you? Pero te tengo una noticia. But I have a news. Toda visión dirigida con Dios.
All vision that is directed of God obligatoriamente conduce al éxito. It will take you to success. Dios nunca hace una visión para hacer un fracaso. God does not make a vision to make you a failure. Dios no escoge una persona para hacerlo un fracasado. He doesn't choose a person to be a failure. Dios escoge seres humanos para hacerlos exitosos. He chose them to make them successful. Y tú, muchas veces. And you many times. Piensas que tú tienes la capacidad de conseguir un éxito más grande que el que Dios ha planeado sobre ti. You think you have the capability of achieving something greater than God. Todo comienza con la idea de lo que para nosotros es el éxito. Everything starts with the idea of for what it's success for us. Éxito está relacionado a poseer. Success is related to possess. A tener dinero. To have money. Posición. Position. Respeto social. Social respect. Pero para Dios el éxito no es otra cosa que una vida feliz y realizada. But for God, success is nothing more than having a happy life. Toda visión de Dios conduce al éxito. All vision from God leads you to success. Pero te tengo que decir la otra parte. But I have to tell you the other part. ¿Quieres escuchar la otra parte? Do you want to listen to the other part? Toda visión de Dios conduce al éxito. All vision from God leads to success. Pero muchas veces esa visión que conduce al éxito. But many times that one that leads to success es tan grande que desprecia el éxito. It's so big that even despises success. Las cosas que Dios genera traen éxito. The things that God generates bring success. Pero le da lo mismo tenerlo que no tenerlo. But for him it's the same if to have it or not to have it. Cuando un hombre o una mujer de Dios está caminando por la voluntad de Dios, when a man or a woman of God are walking in God's will, no es el éxito lo que lo mueve a actuar. It's not the success that moves them to act. Es la obediencia a un plan de su Padre Celestial. It's the obedience to the plan of their Heavenly Father. Si usted mira a los discípulos, todos murieron sacrificados. If you see the disciples, they all died being sacrificed. Entonces preguntémonos, ¿tuvieron éxito? So we can ask ourselves, were they successful? O sea, Pablo tuvo éxito. Paul was successful. Lo mataron. He was killed. Pedro tuvo éxito. Peter was successful. Lo mataron. He was killed. Estas personas despreciaron el éxito. They despise the success por la visión de Dios. For the vision of God. Pero sabe una cosa. But you know what? En el cielo. In heaven. Hay un templo. There's a temple. Y tiene unas columnas. And it has columns. Cada una de esas columnas son los discípulos del Cordero de Dios. Each one of those columns are the disciples of the Lamb. Eso demuestra que hay éxito. That shows that there is success. Es un éxito que no depende de las coordenadas terrenales. It's a success that doesn't depend on the human coordinates. Pedro pudo haber sido un fracasado para muchos. Peter might have been a failure to many. Wow, pero usted sabe quién es Pedro en la eternidad. But you know who is Peter in eternity? Vamos a necesitar pedir cita para conocer a Pedro. We're gonna need to have to ask for an appointment to get to know him. En la eternidad. In the eternity. Y no crea que nos va a explicar cómo pescar, allá no pescan. And don't think he's gonna tell us how to fish. Nos va a hablar, ¿sabes de qué cree que nos va a hablar Pedro cuando nos encontremos con él? What do you think he's gonna tell us about? De la vida con Jesús. Life with Jesus. Nos va a hablar de todo lo que ha aprendido en más de 2,000 años estando cerca de él. Porque ellos van a transmitirnos lo que han recibido de él. He's gonna tell us what he has learned through all these 2,000 years because they're gonna transmit to us what they have learned. El éxito puede ser un aliciente para luchar. Success can be a motivation to para luchar. To fight. Pero el éxito también puede ser una razón para ser infiel. But it also can be a reason to be unfaithful. Hay gente que antes del éxito fue fiel. There is people that before success they were y después del éxito se hicieron infieles. They were faithful and after success they became unfaithful. Éxito sin humildad. Success without humbleness es la forma más cruel de fracaso para un ser humano. It's the most cruel type of failure. Se la repito para que la guarde. I'm gonna tell you this again. Éxito sin humildad. Success without humbleness es la forma más cruel de fracaso. It's the most cruel type of failure. De esto está llena la sociedad. We have our society is full of this. People with success without humbleness. Todo el mundo los aplaude. Everyone applauds them. Y los hijos se les suicidan. Wow. And their children commit suicide. Qué peligro ese éxito. This is very dangerous. Vamos para el quinto. Success. Estamos viendo. Let's go to the fifth one. Tranquilo, ya vamos a enfocarnos al mensaje en cinco. Let's go to the fifth one. Ora para que te sea revelada la voluntad de Dios para ti. Pray so that the will of God to your life can be revealed. Esta es una de las cosas más conflictivas para el creyente.
This is a very conflicting part for the believers. Y una de las cosas que más le preguntan a uno en las consejerías. And that's what many believers ask. Pastor, ¿cómo hago para conocer la voluntad de Dios para mi vida? Pastor, how do I know? How do I do to know the God's will? No existe como una forma técnica de decir, mira, si haces esto encuentras la voluntad. There's not a technical way to say if you do this you will find this. Pero hay como unos principios que te pueden ayudar. But there are principles that may help you. ¿Cuántos quieren conocer la voluntad de Dios para su vida? How many of you want to know God's will for your life? ¿Los demás se creen sabios en su propia opinión o qué? So the rest, yo los conozco. I guess they're, no, otra vez, levanten la mano los que están buscando la voluntad de Dios. How many of you? Sin la voluntad de Dios, without God's will, estamos en una religión sin sentido. We are in a religion. El que no busca la voluntad de Dios tiene un Dios que es el mismo. The one that doesn't seek God's will, they have their own, which is them. El que no busca la voluntad de Dios está buscando simplemente que Dios le ayude a crear su propia voluntad. And they're just seeking for God to create their own will in them. El que no quiere la voluntad de Dios convierte a Dios en un ayudante de su fracaso. And the one that doesn't want God's will, they're just helping to be in the failure. La voluntad de Dios no es una opción. God's will is not an option. Tú puedes conocer el evangelio. You can know, venir you a la iglesia, to know the gospel, come to the church, bautizarte, get baptized, diezmar, give your salvar tithes, almas, save people, abrir iglesias. Open churches. Si no conoces la voluntad de Dios para tu vida, but if you don't know God's will to your fracasado. Life, you will be an evangelical failure. Diga así, evangélico fracasado. No. Diga. Evangelical failure. Diga que está evangélico fracasado. No. No. Say the one next to you. No. ¿Cómo conocer la voluntad de Dios? How to know God's will. Hay que orar por ello. We have to pray. Pero te doy it. Algunos puntos que yo he aprendido en mi vida. I'm just going to give you some points that I have learned. El primero es este. The first one is this. Tu visión de parte de Dios siempre está ligada a la visión de Dios. Your vision from the God's will, it's always linked to God's vision. Es decir, tu visión aparece cuando aparece la visión de Dios. It is to say that your vision comes when His vision comes. Pastor, eso lo dice usted porque es pastor. Oh, you say that because you're a pastor. No, estás equivocado. No, you're wrong. Dios no tiene reglas para pastores y reglas para los hijos. God doesn't have a rule for pastors and for His children. ¿Tú quieres conocer la visión de Dios para tu vida? You want to know His will to your life? Conoce la visión de Dios en tu iglesia. Get to know the God's will in your church. Porque Dios hace visiones dentro de su visión. Because He makes visions inside of His vision. Dios no patrocina llaneros solitarios. He doesn't sponsor isolated ones. Dios no patrocina espíritus independientes. He doesn't choose independent spirits. Y no es porque Dios amarre la gente a la visión de la iglesia, no. And not because He's trying to tie up people to His church. Es porque cuando vision. Dios da una visión para la iglesia es para que los hombres y mujeres de esa iglesia puedan desarrollar el plan para sus vidas. It's because when He gives a vision to a church, it's for those people that go there to follow that vision to their lives. Así que lo primero. So the first thing. Busca tu visión en la visión de Dios para la iglesia. Seek your vision in the vision of God in the church. ¿Cuál es la visión de esta iglesia? So what's the vision from this church? Estamos levantando una nueva generación. We are lifting up por a new corre generation. La visión de Dios para tu vida. So from there, that vision of God cuando goes tú entiendes to your life. Que tú eres una nueva generación. And when you understand that you are a new generation, te sientas ahí. You sit there. A esperar que Dios te hable sobre ese propósito para ti. To wait to God to talk to you about that vision. Y ese propósito ordena tu vida y te muestra la voluntad de Dios. And about that purpose and that ordains your life. Segundo principio. Second más principios principle. Para la voluntad de Dios. Segundo. Second principle. El tiempo y el lugar para tu vida lo decide Dios. Wow. The time and the place for your life, it's decided by God. Dos cosas que uno quisiera manejar. Two things that we would like to el manage. El tiempo y el lugar. The time and the place. Me gusta aquí. I like this. Me gusta allá. I like there. Alguien me dijo, ¿sabe dónde cuál sería el lugar perfecto para yo vivir? Someone told me, you know what's the perfect place for me to live? Me dijo, Toronto con el clima de Medellín. Toronto with the climate of Medellín. ¿No quieres que le hagamos un planetica a su gusto también? Oh, you don't want me to make you a own planet for yourself? No existe el lugar. No, that place el doesn't exist. El lugar es donde Dios dijo. At the places where donde God Dios says, pone la planta de tus pies y tus hijos comen es el lugar de tu conquista. Where you put your feet and your feet your children with. Tú nunca it. Vas a decidir el lugar. You are never going to decide the place. Tú le puedes hacer propuestas a Dios, él verá si las acepta, pero él decide el lugar de tu conquista. You can make proposals to God, but He is the one that decides where He's going to put you. No crea que Dios les pasó un formato a los hebreos. Miren a ver qué lugar del mundo quieren. Don't think that he just gave all these options to the Hebrews people. Vamos and say, ask them where you want. Que yo te mostraré.
He said, you're going to go to a place that I will show you. ¿Dónde? Hay que atravesar el desierto. Camine, where? Que yo le digo. You have to just go and pass the desert. Dios determina el lugar. And where did this play end? Y los tiempos los maneja él. And the time he is Señor, handled by him. Estoy muy cansado de esperar este milagro. God, I'm very tired of waiting for this miracle. Como el muchacho del disco. Estoy desesperado, voy a reaccionar, no aguanto más. Like a song, I am very desperate. Si no I can't me das handle una novia, this me muero. If you don't give me a girlfriend, tienes I'm going que esperar, to die. Muchacho. You have to wait. Ya esperé mucho, tengo 15 años, no puedo más. I have waited a lot, God, I'm 50 wow. years old. Si supieras lo que es tu tiempo en las manos de Dios. If you only knew what is your time in the hands of God. No le pidas a Dios tiempo. Don't ask time to porque God. Porque te puede decir, hey, voy a hacer tu milagro en un día. Because he can tell you, I can do your miracle in one y un day. Día para Dios es como mil años. Siéntate and esperando. One day for God is like 1,000 years. So mejor sit no and lo molestes y deja que trabaje. Just don't bother him and let him work. Tú no decides el tiempo. You don't decide the time nor the place. Lo tercero para encontrar la voluntad de Dios. The third thing to find that God's will. Toda visión de Dios requiere de personas adecuadas. Por eso, cuídate de quién te rodeas. All vision requires from right people, so be careful of who you're surrounded with. La visión de Dios para tu vida no la vas a hacer tú solo con Dios, eso es mentira. That vision for your life it's not going to be done just by you. Dios te va a rodear de personas que te van a inducir al éxito de esa visión. God is going to surround you by people that are going to induce you to that. Dios te va a poner gente que te va a ayudar para esa visión. And he's going to put people that are going to help you to that vision. Y Dios te va a poner gente que te va a formar para esa visión. And he's going to put these people that are going to help you to this vision. Alguna de esas personas las vas a odiar por la forma como te tratan. Some of these people you're going to hate them because of the way they treat you. Pero son el instrumento de formación de tu carácter para soportar el precio de el peso de gloria de la visión que Dios tiene. But they're the instrument of God to form your character so you can have that weight of glory that comes upon you. Así que si tú tienes una visión y estás buscando la voluntad de Dios. So if you're looking for a vision and you're looking for God's will. Mira bien con quién te relacionas. Just look around for by whom you're si surrounded. Si te rodeas with. Con avaros te volverás un avaro. If you are with grateful people, you will be. Si te rodeas de ambiciosos, te volverás un ambicioso. And if you are surrounded by ambitious people, you will become. Si te rodeas an ambitious de tramposos, though. Comenzarás a trampear. If you are surrounded by cheaters, you will start to cheat. Rodéate de gente que se parezca a lo que Dios quiere para sus hijos. Surround yourself by people that are similar to what God créeme, wants for you. Que a veces es difícil. It's hard sometimes. Porque toca renunciar uno a gente buena. Because you have to renounce to good people ama. That you, we love. Pero que uno llega a la conclusión. But that we go to son conclusion. Inservibles para el plan de Dios. That are useless for me God's hacen perder will. Tiempo. They make me waste my time. Lo que consigo en fe lo pierdo en una sola conversación. What I gain in faith, I lose it with them in one conversation. Lo que Dios me revela de propósito, ellos me lo dañan con otra visión particular de la vida. What God reveals to me in purpose, they just ruin it for me. Dios me enseña cómo manejar el dinero, ellos me enseñan cómo gastarlo. God teaches me how to manage my money, they just teach me how to waste. Dios me enseña cómo hacer feliz a mi mujer, ellos me enseñan cómo no dejarme manejar. God teaches me how to handle my woman and they just teach me the country. Haríamos y haríamos ejemplos and then we could make a list of examples of it. Mira con quién te rodeas. So you have to watch out porque by you no whom you are surrounded de ti, with. Te vas a parecer a ellos sin que tú lo decidas. Because it will not depend on you and you will end up being like them or similar to them without even knowing. Mira con quién te rodeas. So watch out for you by whom you're surrounded ellos serán with. El modelo para tus hijos. They will be the model for your children. Y a veces tendrán más influencia que tu mismo modelo. And they will even have more influence than your own to them. Y el último punto de esto de la voluntad de and Dios the last point of this es que la voluntad de Dios is that God's will no contradice su palabra. Doesn't go against his word. Ni sus principios de santidad, de paz y de respeto a otros. Nor his principle of peace, holiness, and respect to others. Nunca pienses que la voluntad de Dios te va a robar la paz. You can never think that his will is going to take away the nunca peace from you. Nunca pienses que la voluntad de Dios va a dañar tu relación en familia. Or that it's going to damage your family relationship. Nunca pienses que la voluntad de Dios te va a hacer atropellar a la gente. Don't think that God's way is going to make you go over people. No pienses que la voluntad de Dios te va a hacer que tus hijos crezcan sin ti. Don't think that God's will is going to be that your children grow up without you. La voluntad de Dios es perfecta.
His will is perfect. Y la palabra escrita es como una luz que nos muestra por dónde Dios se mueve. And his written words like a light that tells us where to go. Porque muchas visiones because many visions pueden estar cubiertas de la voluntad de Dios. Can be covered with God's will. Pero en verdad están llenas de egoísmo y de protagonismo personal. But they're actually full of their own personal interests. Y lo he visto en ministerios. And I've seen it in ministries. Hombres que han hecho iglesias suntuosas y cantidad de iglesias. Men that have made these great churches. Con hijos que los desprecian porque nunca les dedicaron tiempo. With children that despise them because they never took the time to be with them. Esas iglesias son una bendición, pero es una tristeza que sus hijos desprecien a Dios por el ejemplo de su padre. Believe me, those churches are a blessing, but it's really sad that their own children can hate them. Hay muchos ejemplos, pero hay uno que me toca a mí muy fuerte. There are many examples, but I have one. John G. Lake. John G. Lake. John G. Lake nació aquí en Ontario. John G. Lake was born here in Ontario. Fue un hombre que llevó todo el evangelio a Sudáfrica, hizo la obra de evangelización en toda la nación. He took the gospel to all like Africa and some other nations. Sanó enfermos todo lo que usted quiera. He healed the sick. Mejor dicho, hasta la ciudad donde él vivía terminó que los enfermos eran contados. No se veía enfermedad donde él estaba. Even the city where he was from didn't have any ill people. Y qué tristeza. And it was sad. Su esposa se murió de desnutrición. That his wife died because of malnutrition. Porque bad él nutrition. Tomaba la comida de la casa para dársela a los pobres. Because he took their food from home to give it to the poor. Y su esposa se murió de desnutrición. And his own wife died of bad nutrition. Después de que se murió. And after she died. Sus hijos se volvieron a Canadá. His children came back to y Canada. Y nunca quisieron saber más ni de Dios ni de su papá. And they never wanted to know any more about him or God. I'm talking about John G. Lake. Estoy hablando de un general de generales. I'm talking about this big, great general. ¿Cómo terminó la historia? Se volvió a casar. How does this story end? He got tuvo married again. Hijos. He had other children. Cuenta la historia que esos hijos. Even those new children. Veían en casa a su papá reír y jugar con ellos como nunca lo habían visto en toda su vida. Saw his father laughed and enjoy with them like never before. Había aprendido a costa de unas vidas. He had learned this from his past experience. Ahora la historia también dice. But also the history que uno says de sus hijos antes de morir. That even one of his child before he died. Dijo, "Desearía que mi papá estuviera aquí para que orara por mí." Wow. Wish that his dad was there to pray for him. Es la historia de John G. Lake. That's the story of John G. Lake. Ten cuidado. So be careful. No violentes los principios de Dios por el éxito a un cristiano. Don't push God's principles for your own. Okay, los dos últimos, se lo digo rápido. So rapidito. The last two. El sexto. Six. Cuando oras por visión. When you pray for a vision. Asegúrate. Make sure. Que lo que tengas a mano para hacer lo hagas con pasión y diligencia. That whatever you have in your hand to do, you can do it diligently and with passion. Algunas personas esperan empezar en la visión cuando tengan a esto o aquello. Some people they think that they're going to start a vision when they have this or that. Cuando tenga esto, yo comienzo. When I have this, I'll start. Siéntate a esperar, Dios no se mueve con tus consejos. Just sit and wait because God doesn't move by that. La Biblia es clara. Todo lo que tengas a mano para hacer, hazlo. Bible is very clear on this. Everything that you have in your hands to do, just do it. A la visión de tu vida se llega con pequeños, aparentes, insignificantes pasos. To that vision for your life, you'll reach there with apparent small steps. Y lo peor no es que esos pasos sean pequeños e insignificantes. And the worst thing is not that those steps are very small. Sino que tú analizas esos pasos y no conducen a tu objetivo. But if you check those steps, they seem like they're not leading to your parece destiny. Parece que estás caminando en contravía de la voluntad de Dios. It seems like you are walking towards against God's will. Dios te dice, te voy a dar como profeta a las naciones. God tells you, I'm gonna make you a prophet of the nations. Y al otro día te tengo que ir a bolear martillo. And then the next day you just have to hammer out parece some work. Parece que eso no va con el objetivo. So that doesn't match when what he said. Pero escúchame. But listen to me. Los caminos de Dios his ways son insondables, dice la Biblia. Son inmedibles, no se pueden medir. Are unmeasurable. No se pueden calcular. You can't calculate them. Hay muchas cosas que tendrás que hacer que no se parecen al propósito de Dios, pero que forman parte del camino que te lleva allá.
There are many things that you're going to have to do that seems like they're not taking you to God's will, but they are. Lo hablamos cuando hablamos de David. When we talk about David, we have said this. La visión de Dios era ser un rey. His vision was to make a king. Pero lo tuvo pastoreando ovejas. But he had them with the sheep. Y después de que lo ungió, and after he anointed him, lo tuvo huyendo por 15 años. He had him running away during 15 years. Y le voy a dar otra más brava. And I'm going to give you another era el rey. One. Era el rey. He was king. Estaba ungido. He was anointed. ¿Y sabe qué le tocó hacer una época de su vida? And you know what he had to do even in that time? Tonto. To disguise. De tonto. Of foolish. Chorreaba babas. Of a fool. Chorreaba babas. He was drooling. Y andaba por la calle como un tonto chorreando babas. And he was like a fool man just drooling on the street. Para que no lo mataran. So that he won't be killed. Hombre, le hubiera faltado a David un pastor evangélico. Le hubiera faltado a David un pastor evangélico. Oh, he needed a Christian pastor. Yo creo que le hubiera dicho, hey, levántate, saca el campeón que hay en ti, ve y vence, Dios te ha dado la victoria. Maybe he would have told David, just get out there and take that champion outside of you and God will give you the victory. Esas babas que caían de su boca estaban construyendo la humildad para ser un rey según el corazón de Dios. That saliva that was coming out of his mouth was actually building him to become that king that God wanted. ¿Cuándo empezar la visión? So when to start that vision? Empieza ya. Start now. Tú puedes trabajar limpiando en un lugar sabiendo que tu visión es la de ser un rey. You can start cleaning a place and you will know that your the vision of God to your life is to be a king. Escúchame lo que el Espíritu te dice. Listen to what the Holy Spirit is telling you. Tu actualidad puede ser el examen que le diga a Dios tu nivel de entrega para él. Your current condition can be that place that can tell God your willingness. Your willingness to serve him. Tu actualidad le dice a Dios tu nivel de fidelidad. And that current situation can tell him your level of faithfulness. Tu momento actual le dice a Dios el nivel de convicción que tú tienes en su llamamiento y en su voluntad para tu vida. And also that conviction that you have in his calling and in his will for your life. Y hay una regla que está dada en la palabra y en la naturaleza y fue puesta por Dios. And then there's also a rule that was given him by and it's in his word todo and given by nature. Lo grande primero fue pequeño. Everything that is big, first it was small. Dios usa nuestros principios para asegurar sus fines. God uses our principle to fulfill his tu pequeñez es purposes. Muy importante para Dios. Your little amount right now, it's very big como to God. Como lo he explicado en otras ocasiones. The same way I have preached it before. Hay cosas que solo se aprenden en la pequeñez. Ya there grande are, no las vas a entender. There are things that are only learned when you're little. Because when you're big, que supiera there lo que no me cuesta a mí aprender learned. Inglés. It's like me trying to learn porque English. Porque el oro viejo, ande o no ande, dice el viejo adagio. Because there's a saying that says that when you're an old animal parrot, you can learn okay. New things. Pero sabe, usted coge un niño de esos, llegan aquí. But if you take one of those kids, un muchachito de 5 o 6 años, those from 5 or 6 years usted old, lo ven 6 meses hablando inglés con todo el mundo. And he comes here for 6 months and he's salió? Already talking, sencillo, speaking in English. He's little. Usted está viejo, pastor. You're all pastor. Usted tiene que aprender a pensar en un nuevo idioma. Usted está enseñado a pensar en su propia, en el estilo de su tribu. You have to learn how to think in a new language. You're so used to just think the way of your own. Y ahí que dicen que una persona sabe inglés cuando piensa y sueña en inglés. Allí es donde verdaderamente sabe inglés. Ahí. Mientras tanto es un buen traductor diario. They say diario. That when ay. Someone thinks and dreams in English, they know English. If not, they're just a good translator. Dígale que está a su lado. Say the one to todo lo que es grande. Next to you. Everything that is comenzó big pequeño. It started as small. Dígale, todo lo que es grande. Everything that is big comenzó pequeño. Started as small. Y séptimo, ya para terminar. And seventh. ¿Cómo orar por la visión? How to pray for vision. Ora con fe. Confía y espera. Pray with faith. Trust and wait. La visión de Dios para sus hijos. The vision of God for his children. Está sujeta a tiempos y sazones que el Padre tiene en su sola potestad. It's subject to time and seasonings that only God has in his own authority. Habíamos hablado ahora un poco sobre ello. We have spoken about this a little while. Pero quiero explicarte algo. But I want to explain something to ¿por you? ¿Qué los tiempos y sazones dependen de Dios? Why the time and the seasonings depend on God? No como un acto de capricho para Dios asegurarse que tiene el gobierno, no. It's not an act of God's whim just to make sure. Dios tiene el manejo de tiempos y sazones como un mecanismo de formación en nosotros. He has that mechanism of his time and seasons as a como un mecanismo de formación. As a mechanism of formation. En el evangelio todo es por fe y para fe.
Everything in the gospel is by faith and through faith. Tu visión para la vida no es la excepción. Your vision to your life is not the exception. Es una ley espiritual. It's a spiritual law. Tu visión es por fe y para fe. Your vision is by faith and through faith. Lo que Dios va a construir en tu vida se construye por fe y para generar más fe. What God wants to build in your life, it is built by faith and through more faith. Usualmente la Biblia para anunciar lo que Dios hace dice y de repente. Generally, when the Bible wants to announce something, they say all of a sudden. Dios suele actuar de repente. And he tends to act suddenly. Eso habla en un solo instante. That means in one instant, in en one un solo moment. Momento Dios puede cambiar tu vida. In one moment, God can change your life. Pero el de repente lo determina él, no tú. But that sudden moment, it's determined by him, not by you. Cooperar acelerando el tiempo. You can help to approach into that a través de tu obediencia. Through your obedience. Pero al final, él dice cuando es el de repente. But at the end, he's the one that decides when is that moment. And that time of God, it's perfect. Para tu voluntad. For your will. Para lo que Dios tiene contigo. For what God wants to you. Siete claves de cómo orar. Seven keys to how to pray for a vision. Te la repito rápidamente. I'm going to repeat them quickly. Rápido. Uno. One. Ora. Poniendo en el lugar adecuado tu pasado. Pray, putting your past in place and rebuke all the spirit of failure. Rinde tus sueños ante Dios. Give up your dreams before God. Renueva tu mente. Renew your mind. Clama por un espíritu de grandeza que no te robe la humildad. Cry out for a humble spiritness that doesn't steal your humility. Ora para que te sea revelada la voluntad de Dios. Pray so that God's will can be revealed to you. Lo que tengas a mano para hacer, hazlo con pasión. Whatever you have in your hands to do, do it with passion. Ora con fe, con confianza y espera en Dios. Pray with faith and trust and wait on God. Colócate de pie, Isaías 55, 8 y 9. You may stand up and we're going to read Isaiah 55. Porque mis pensamientos no son vuestros pensamientos, ni vuestros caminos mis caminos, dijo Jehová. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. Como son más altos los cielos que la tierra, así son mis caminos más altos que vuestros caminos y mis pensamientos más que vuestros pensamientos. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways and my thoughts than your thoughts. Si yo les pregunto hoy cuántos quieren encontrar la visión de Dios para su vida, todos van a decir amén. If I ask you today how many of you want to seek for that vision of God, you're going to say amén. Pero yo quiero ser más práctico en la pregunta. But I want to be more practical in that question. La pregunta mía es más directa. This question of mine, it's more direct. ¿Vas a seguir perdiendo tiempo con una visión que no es la de Dios para tu vida? Are you going to keep wasting your time for a vision that it's not God's for your life? ¿Vas a seguir haciendo el oso espiritual? Are you going to keep wasting that time? ¿Vas a seguir empezando historias que en tu mente tienen final feliz, pero que tú sabes que va a ser un final de fracaso? Are you going to keep going building these stories in your mind that in your mind have happy endings, but ¿por qué no hacer las cosas más fáciles? But why not to make things easier? Y decir lo que dijo Saulo de Tarso. And says what Saul said. ¿Qué quieres que yo haga? What do you want me to fácil? Do? It's easier. ¿Qué quieres que yo haga? What do you want me to do? Él se encargará de decírtelo. He will tell you. Yo no sé cuánto se tardará en ver la promesa. I don't know how long this no will take. No sé por cuántos caminos vas a pasar. I don't know for how many ways pero you have sí to go through. But I can assure you. Que desde el momento en que decidas obedecer. That from that moment that you decide to el obey. El gozo del Señor será la fuerza de tu vida. His joy will be your strength. Y el final de tus días serán de realización y dicha como nunca lo podrías lograr. And those ending times of your life will have happiness levanta like never tu mano before. Al Señor. Levanta tu raise up your hand. Si tú de mañana buscares a Dios, if you seek God early in the morning, y rogares al Todopoderoso, and beg Him, the Almighty God, si fueres limpio y recto, if you were cleansed by Him ciertamente and righteous, luego se despertará por ti. He will wake up for you. Y hará próspera la morada de tu justicia. And will make prosper the justice of your place. Escucha lo que Dios te dice. Listen to what He's saying. Y aunque tu principio haya sido pequeño, and that your beginning may be small, tu postrer estado será muy grande. Your latter state will be greater than the former. Dios es demasiado gráfico. No dice será grande. God is too graphic. He's not. He doesn't say dice it will muy be grande. Great. He say greater. Y le voy a dar otra apreciación. And I'm going to give you another. ¿Sabe qué dice la Biblia? You know what the Bible says? Que en cuestiones de tamaño, about things grande of sizes, es el Señor. Great is Him. Él es el único grande. He is the only ¿qué one es that grande is para great? Dios? What is great for Him? Para usted un elefante es grande. For you an un elephant edificio is grande. Big. El mar es grande. Is big. The ocean is big. Sí, para Dios la tierra la coge con tres dedos, dice toda la arena. But the Bible says that even the earth is held by three fingers of Him. Todas las aguas del mar aquí.
And all the seeds from the earth are whole in his palm. La tierra está demostrada que en torno a las otras estrellas es una cosa insignificante, es como una cabeza de alfiler mirada de un edificio de 200 pisos de alto. It's demonstrated that the earth on his hand compared to other stars, it's a really tiny. ¿Qué es grande para Dios? Nada thing. Es grande. What is great for him? Nothing grande is great. Grande es el Señor. Great is him. Y Dios que es grande por sobre todas las cosas. And him who is great dice, above all things tells yo sé you, que tu principio es pequeño. I know that your beginning pero it's tu postrer small, estado. But your tu postrer estado. By your latter state. No dice que será grande. It doesn't say that it will be great. Muy it says it's going to be great. Levanta tu mano, diga, muy grande. Raise up your hand and says, Dios me ha escogido great. Para algo muy grande. For something dilo, great. Con pasión. God Dios has chosen me. God has chosen para algo muy grande. Me. For something great. Dios está formándome. For something para God algo is forming muy grande. For something Dios great. Me está puliendo. God is polishing me. Para confiarme algo muy grande. To trust in me for something big. Gracias, Padre, recibo thank esa God, visión. And I receive that enséñame vision. A orar por teach mi visión. Me how to pray for my vision. Enséñame a clamar todos teach los días. Me how to cry out every day. Para invertir cada día y cada minuto de in mi vida. Invest every day of my life and every minute. En la visión más segura para mí que es tu voluntad. In the most assured vision for en my el nombre life, de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. Y amén. Fuerte ese aplauso.